Bella Minnie, Bella Minnie, eccola Minnie bella, eccola Minnie bella, Minnie bella, bella Vedete quanto è bella la Minnie? C'è ha 13 anni, questa signora qua, 13 Ed è cara cara, è agile ancora, vero? Un pochino siamo agili, no? Vedete come gli parlo alla mia Minnie? E voi ai vostri gatti gli parlate? Se avete un gatto, lo coccolate, gli parlate? Perché loro capiscono, eh, quello che si dice, capiscono, sono tanto intelligenti, vero Minnie? Minnie, Minnie con la K finale, eh? Minnie, Minnie, amore Vieni qua, vieni qua Ecco che dai bacetto, guardate, guardate come dai baci Vedete? Bacio Bella Minnie Quante coccolona, la, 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 Minnie Quante coccolona, quante coccolona, la, Minnie Minnie bella, Minnie bella Cara, cara, bella, bella Gli canto la lina nanna Vero? Gli faccio le carezzucce Eh, siamo belle, noi Siamo belle, vero? Vero che siamo belle? Sì Ma te di più Te di più, Minnie Fa le fusa, fa Fa le fusa Le fusa Vero, Minnie Vero, Minnie Quanto è cara la Minnie Quanto sei bella Bellissima Bella, bella, bella Cara, cara, cara Bella, bella, bella Cara, cara, cara Tiki, tiki Tiki, tiki, tiki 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 Tiki